Hey, do you want this vertical shake effect? Let's learn it. First open CapCut, then import your car clips. Then add a trending sound. Add shake effect. Tú sabes, no pierdas el tiempo. Dale, vente, pégate lento. Bueno, dale, no pierdas el tiempo. Esta noche me puse, eso no le doy. Eso no le doy.